Tue vi kra oda, ma kaban bo pi be ko ban jah no, khobok kada, ma kasa taban ko vi ban khobok. Huyện Gùng Vàng tabang kholok tamoh bro deh ni ko. Ban bo pi be ko i panek, ye i panek ka ban bo lai, ko ra ban jah no tebiak bro, hareng kon, kai, thu jah bak jen. Deh ni am ha ka ko ban jah no deh, mak vi ha am ka, jam ha ka, suthum, jiang, deh tau dong. Mo dua pi be ko hadai, nang peh tong, oda, ba huyện Gùng Vàng jah ban, mhi mobok, ba thu jah bak jen di ka. Sem thu jah bak jen takat kada Đỗ Thị Oanh tathong ban dang sa taban huyện tabang. Pang hini mak ban bo. Takadong bo ha jo le di bin jah to, mjo nong i bo kan si ba kon nge. Ada ko neh mi Oanh ban bo mjo nong bai bo lai sing. Pang jo jah lih dek bo, tamoh ta dek bo pi be. Mak hi Oanh kadoi deh, ha ban ji i panek. Keng ai hom ban bo pi be ko, ha kai, ha tap, dek bak jah jah jibok. Ben ban bo ko ben pit nyat, am bo ka, bo rih lem. Nuôi bò chuyển sang bò bê cách đây 4 năm. Nem nyen ban bo pi be ko adeu ko 4 nam, am bo ka bop, ka bot, ka dok, thu jah bak bo, ko pi to bo nge, ben jah no, mo to bak ha pang 30 triệu đồng. Mơnoi ko bok kada ata sa taban huyện Gùng Vàng tabang lon lon mi ha khoi lih adek bo pi be. Adoi ko bo ko ha kai ha kon, khoi moh nam ban bo ben jah no, ha tok bing katong, bak ma ka bo pi be ko, tek jah jibok ka bo ma adoi ne. Usai to mang ai, ma ha i paden, bia ka bing uhi uhrok. Kua jo ve von uhi sa, nge ka daha jo nong bai knyat, ba dok phi, bai bop, ba bok loi i tok. Ata sa taban bok kada pit bop, bok ma nga jon mi yok long bop, doi bro bo nge ka. Bo pi be nem nyen sem nge ka mjo nong to eng bop ra. Nem nyen pi padam sa bop. Am di dong ka yok pli ha ko e bai, bai la, bai long am bo ka. Ba ngan di dong doi sai dok bop am ka bo ka tam. Nge ka ko mak sem bop, la bop, chak bop, ha i dam bok bo ka ring bek. Sa taban ko de magung i bok luh bo, bok di dong ko huyện tabang unau bai muan bai ring to. Mang ta ai, mak ka bo lai sing ha dlom, prehem jot prehem phan sing. Ba bo pi be ha dlom jot moi phan sing, pang bai ring to. Mu dua ban bo pi be ko, ben jah no mu dua maneo, khalo blo ko nom te gung bloi. Tengah tu ko e, taban ua tot lam kre lam noi ka mangai jon, mang khua hao ki thuok, ta mo tebiak bro, ta doi ri. Wa ma ka nga hang mu dua, kho jah peh rung tam tebiak bro i panek. Định hướng của địa phương á là tuyên truyền vận động người dân á. Tengah de magung lam kre anoi mak ban bo lai wa bo pi be ko tamoh kra dabao. Mang bo pi be ko ben jah no ha bok jam. Dang loi thu jah bak jen. Yuk ta kom tok bot kapa jah kajap. Mơnoi bo pi be tegung ko dlom jot moi phan sing. Gung pla ko nang alam kre lam doi oda halih lai yak adek bo pi be doi ban. Tamoh ban kong hang thu jah bak jen ma bok. Ban bo pi be ko temo duhe nak ben ban jup mangai nong jong ben bot kapa. Ma ai bro ka mangai nong jong ben jah padong. Halih ban bo pi be ko tengah lam khoto de mangai ban kong hang. Yak no pon jo basen pagau, jibok maha, hidai thu jah bak jen jibok di. Ko ben jah doi tebiak bro. Mu dua ko jah no peh rung tam. Dek panek te mangai jon thu jah bak jen te Gùng Vàng, huyện Gùng Vàng tabang.